Alright, welcome back everyone. As I said last time, I went and turned in that quest, so that's everything taken care of there. While I was there, I did go ahead and unlock everybody's slots, and I bought a bunch of quartz, and just kind of outfitted people with new stuff. Not really going too far into like trying to optimize, just filling everybody out, make sure they're not missing anything. So we're going to continue on now. There is supposedly a place around here to... Yeah, you can fish right here. But there's nothing new here. With the rods and bait that currently have access to. So there's really no point. トンネルどうか。かなりしっかりした作りだな。こんな山中にあるってことは、やっぱりセプチウムの運搬のためか。ああ、そのはずだよ。確かクロスペルが自治州として成立した前後に建造されたんじゃないかな。そうすると70年ほど前のものですか。クロスベルといえば、かつてはセプチウムの産地として有名だったそうですね。ええ、以前はそれをめぐって帝国と共和国が争ったくらいよ。今でも産出量は減っていないから、とても重要な資源ではあるけど、採掘技術が上がったことで他国に有望な鉱脈が見つかったから、昔ほど注目はされていないみたいね。そうだな。今のクロスベルといえばやっぱり貿易と金融だろうし。またか。ち、反響してやがるな。ティオちゃん、わかる？はい、行きます。わかりました。トンネル道を抜けた先の出口から聞こえたようです。わかった、行ってみよう。 OK。Like a new type of enemy. Let's see if we get any more experience from some of the enemies in here. 始めましょう。任せろ。さてと、俺の番だな。セット。まだまだいける。Not really, but that's okay. Oh, that's definitely something new. Oh, that's right! I can hit other people in my party besides just who's in front. Forgot about that.任せろ。はっ。私の番ね。はい。俺の番だな。えっ。Poison's kind of annoying. Now there's a path split right here, but there's really no reason to go down the left side because we can't actually proceed. Like, we'll get stopped down there.
任せろ。よし。やっや。In a later chapter, we'll be able to go through there, but right now we can't. So. 皆さん、お願いします。あ、アイサ。そこで。任せて。やっ。さあ、先を急ぎましょう。Now we can go up to the right up here and get those treasure chests. Gosh darn it, I shouldn't have turned there. Oh my gosh, really? Oh man, you gotta be kidding me.Seriously, going to die to this? そこです。Jeez, finally get to go. I was about to say, I was gonna lose to that. Probably would have quit this game.Be completely honest. Hi. Gunner Road. Kidding. Orbital Driver. Strength. Maximum.Not gonna lie, I probably would have just completely stopped playing this game if that would have, if I would have lost to that. Difficult is fine, stupid is not fine, and that was just stupid. Yosh! Ikkini ikuzo! Aizo! Osha! Zei!Randy, how are you gonna go and miss on a rush attack like that? In a way, I like. Oh, I should not have done that. I was about to say, in a way, I like how the team is smaller in this game as compared to like. It's kind of refreshing going back to a smaller team like this compared to the.Trails of Cold Steel series. On the flip side, when somebody sucks on the Trails of Cold Steel series, you can just fire them from your group and get somebody useful. Here, you're kind of stuck with whoever. No way to get more of them in here. Oh well. Crimson Gale! Yosh! Watashi no ban desu. Hey!
Seriously? No. Gosh darn it. Peeve of mine in these games is when they throw stuff at you like that that you have no way of dealing with it. So like that instant death, at this point in the game, there's absolutely no way that you can, there's nothing you can do about it. So when they throw something like that at you, it's kind of a dick move. All in all, those things are just pretty terrible, too. All that for basically nothing. Oh my gosh! I keep forgetting that that's, it can happen. I really hate that that's a thing in this game.
行くぞ。セリア。はい。よし、もう大丈夫だ。白い毛並み、新郎の伝承の通りね。ようやく現れたかよ。ここで会ったが100年目だ。とっとと成敗して。待ってください、その子敵意を発していません。 I just bumped my mic, sorry. ここは私に任せてください。も、おい、バカ、何やってやがる。大丈夫、平気です。やっと会えましたね。私たちに会いに来てくれたみたいですが、何か伝えたいことでもあるんですか？そう、やっぱり。ティオちゃん、言葉がわかるのか？言ってることがなんとなくわかるという程度ですが、それで何を伝えたいの？え、それって、しまった。あんなところを行くのかよ。ディオ、彼は何を言ってたんだ。確かに俺たちに何か伝えたいみたいだったけど、そのニュアンスだけを伝えると、最後のかけらはこの先に、あとはお前たち次第だ、だそうです。最後のかけら。ええ、そんなニュアンスでした。信じるも信じないもロイドさんたち次第ですが。ああ、そういうことを言ってるんじゃないって。最後のかけらはこの先に、つまり一連の魔獣被害で不足していた最後の情報が揃うって意味じゃないか。ちょっと待って、ティオちゃんが聞いた言葉が本当だったとしても、あの狼の言ってることそのまま信じてもいいの？ああ、各地を襲っていた張本人だ。そんな知能があるかどうかともかく、騙してる可能性はねえのかよ。いや、どうやらさっきの狼は各地を襲っていた狼型魔獣とは別物の可能性が高そうだ。おいおい、どうしてそうなるんだよ。ああ、それは、So you want to pick number 3. If you don't, you lose DP.村と病院での調査では、さっきみたいな遠吠えが聞こえたという証言はなかった。それに研修医のリットンさんの話では、襲ってきたのは真っ黒な姿の狼みたいな魔獣だったそうだ。そういえば確かに結構違いがあるな。ま、だからといってさっきの魔獣が犯人じゃないと断定まではできないけどね。あいつがボスで手下の黒い狼にやらせていた可能性だってあるわけだし、群れで行動している以上その可能性もあるわけですね。でも本当に違うのなら考えを改める必要がありそうね。狼型魔獣は2種類いて、それぞれ別々に動いているって。ああ、そういうことだ。そのうちさっきの彼も含めた白い狼が伝承にある新郎で、未だ尻尾を出してない黒いやつが各地で悪さをしてた連中ってわけか。なるほど、辻褄は合うな。はい、私もそんな感じがします。さっきの子、少なくとも
悪意は感じられませんでした。ああ、俺もそう思うよ。最後のかけらはこの先に。この先というのはやっぱり鉱山町のことかしら。なあ、間違いないだろう。近くまで来たことだし、予定通りこのまま訪ねてみよう。ええ、分かったわ。しかし、あとはお前たち次第だね。えどうでもいいけど、やたらと偉そうな物言いだよな。そうですね、なんというか少しばかり舐められていたとは思います。まあそれはともかく、最後まで気を抜かずに調査した方が良さそうだな。ええ、なんとか手がかりを見つけられるといいんだけど。よっしゃ、畳みかけるぞ。立てて。行くぞ。やっ、やっ。さてと、そこです。行くぜ。さてと、そこ。よっしゃ。はい、そこです。俺の番だな。せっ、やっ。私の番ね。そこ。俺の番だな。はっ。おととい来やがれってな。Oh man, I almost did it again. Mina, chance yo. Aika, iku ze. Ima da wa. Mina, iku yo. Aika.行くぞ。せっ、はっ。これが俺たちの力だ。 Really don't like that you're punished for something that's beyond your control. Take out a little bit of anger there. 敵集団との戦闘を開始。よっしゃ。ぜ。任せて。No. Gosh. Darn it. Didn't want to attack the. 任せてくれ。Two different ones like that. やっ、はっ。さてと。ヘイ。行くぜ。はっ。私の番ね。やっ。さてと、へい。よし。えいっ、やっ。よっしゃ。ぜい。任せて。そこ。任せてくれ。やっ、はっ。さてと、私の番です。そこです。Really hope Ellie and Tio get、stronger, because right now they don't have enough EP to be casters, and they don't deal enough damage just regularly to.Be completely useful in battle, especially Tio. I mean, at least Ellie can do a little bit of damage on her own. Tio is just
unless she's casting something, she's completely worthless. I mean, her big S-craft is really great, but outside of that, she's just, like, dead weight, basically, unless you're using her for casting. She can't do that for very long. She has such a small EP pool. ここがセプチウムの産地、鉱山町マインズか。ずいぶん険しい場所にあるんですね。なんつうか、アルモリカ村もそうだったが、町とのギャップがすげえよな。そうね、採掘のための動力化は一応されているみたいだけど。あら、そちらの黒い車は。 You just now noticed it?これは鉱石を運ぶ運搬車なのか。おお、それにしちゃ妙にごつい作りをしてねえか。帝国ラインフォルト社製の特殊運搬車みたいですね。どうやら最新型のようです。最新型ともなると相当高価なはずだけど、町長さんあたりが所有しているのかしら。そうかもしれないな。いずれにせよ、まずは町長を訪ねてみよう。魔獣の被害状況について改めて話を聞いてみないとな。Save, because just as usual, if you do things out of order here, you can screw yourself out of items. Let's see.Sorry, I'm reading to make sure I get these items in time.
So let me try talking to the dude in the bed one more time. If I can get him by himself. No, okay, it's the same scene. Gotta wait until later. He provides you one of the books that you're collecting throughout the game. Yeah, so these books right here, I bought them. I guess I didn't need to buy them. Okay, whatever. Waste of money. I thought you could only get those one at a time. Or only get one per game, but I guess not. The third one of those books is given to you by that guy that was in the bed. Are? どうしたの? いや、 なんだか取り込み中みたいだ。 来客中なのかな? あれ? あんたたち町長によ。 そうです。それではこちらが町長さんのお宅ですか? ああ、そうだけど今は入らない方がいいよ。なんか真面目な話をしているみたいだからさ。真面目な話? ああ、ちょうど今朝警備隊が引き上げただろ。魔獣も退治されてないのにどうしようかと困ってたところに町から助っ人が来たらしくてさ。それってまさか遊撃士の連中かよ。そこまでは知らないけど魔獣対策の話をしてるみたいだ。 町長に何の用か知らないけど後で尋ねた方がいいんじゃないか。どうしますか。取り込み中なら仕方ない。一通り聞き込みをしてからもう一度こちらを訪ねてみよう。そうするしかないわね。 Yay, now we get to go talk to everybody again. Can you give me that book now? Gosh darn it, give me the book. Thank you.
quite the big room compared to the other ones. Okay, that should be everybody. Hopefully that's enough to trigger the event. No, wait, one more person. There we go. Sore ja, Jojo. Yoroshiku go kentou kudasai yo.また明日お伺いに参りますからね。あと一押しってところだな。ああ、これでなんとかボーナスが手に入りそうだ。ルバーチェの手下、こんな場所に現れるなんて。おいおい、なんであいつらが来てんだ。遊撃士以上に面倒そうな相手ですね。ああ、そうだな。あの運搬車、連中のものだったのか。道理で帝国製の最新車両を持っているはずだわ。ですが、マフィアが鉱山町に、一体どういう用事か。そうだな、あんまり町の外で活動してるイメージじゃなかったが。とりあえず町長から話を聞かせてもらおう。マフィアが何をしに来たのか、ついでにわかるかもしれない。Okay, now we should actually be able to go in and talk to the mayor, the elder of the village, whatever you want to call him. また来たのかね。すぐには決められないと言ったばかりだろう。今日のところはお引き取り。おや？あら、先ほどの方たちじゃないみたいですよ。Really? It took you that long to notice? Oh, これは失礼。その、失礼します。お取り込みのところにお邪魔して申し訳ありません。ああ、それは別に構わんが。その、君たちは？クロスベル警察、特務支援課に所属する者です。こちらで起きた魔獣被害について話を聞かせていただきたいのですが。なるほど、町の警察の方だったか。てっきり遊撃士協会の新人が訪ねてきたのかと思ったよ。そのよく言われます。それで町の方々にもいろいろと話を聞かせてもらったんですが、たちの悪い被害が続いているそうですね。ああ、今までに3回ほど被害に遭っている。どれも夜のことで、最初は人的被害もなかったが、先日ついに怪我人が出てね。軽傷だったのが幸いだけど、徐々に被害が大きくなっているの。それで
町のみんなもすっかり怖がってしまって。そうですか。その警備隊がパトロールに来ている間は何も起こらなかったんですね。ああ、その通りなんだ。どうやら狼どもは相当ずる賢いようでね。しかし警備隊も警備隊だ。何も解決できていないのに突然我々を見捨てるとは、君たちもそう思わないかね。ええ、確かにいろいろあるみたいだけど。ところで遊撃士協会を頼ったりしなかったんすか？実は警備隊が来る前に一度ギルドに依頼してみたんだ。ただ基本的に彼らはとても忙しいみたいでね、毎日警備をしてもらうわけにもいかず、結局は警備隊が出動したんだが。なのに今朝警備隊がいきなり撤収してしまった。ああ、弱り目にたたり目とはこのことさ。仕方ないからダメ元でもう一度ギルドに相談してみようと思っていたんだが、そこにあの連中が訪ねてきたんだ。ルバーチェ商会の者ですね。その彼らは一体どんな話をしに？それがね、撤収した警備隊に代わって用心棒を申し出てきたんだ。いつ魔獣が来てもいいようにとね。よ、用心棒？そりゃもちろんタダじゃないっすよね。いや、ミラーを取るつもりはないらしい。代わりにセプチウムの取引をその間だけ独占させてほしいそうだ。セプチウムの取引権を？確か鉱山そのものの採掘権は自治州が持っているはずですよね。ああ、あまり採掘しすぎないよう政府の決めた量を守る必要がある。セプチウムには国際的な相場もあるから無茶な取引はそもそもできないしね。ただ採掘したセプチウムをどこに買い取ってもらうかはこの町の裁量に任されているんだ。すると彼らにとっては用心棒の手間に見合うだけのビジネスになるというわけですね。そうは言っても付き合いのある商人さんたちもいることですしね。どうしたものかと困り果てていたところなんですよ。そうだったんですか。やれやれ、妙な連中が絡んで面倒くさいことになってきたな。町長、できればこの件自分たちに任せてもらえませんか？ひょっとしたらなんとか解決できるかもしれません。え、ロイドさん？特務支援課と言ったか。警備隊でも遊撃士でもなく町の警察に頼ってもいいのかね。ええ、お任せください。早ければ明日中には全て解決できると思います。ロイド、大丈夫なの？あんな安請け合いをして。狼型の魔獣が2種類いるらしいことまでは分かったが、今日明日で俺たちだけで黒い方を退治しきれるのかよ。いや、必ずしも退治する必要はないさ。そもそも俺たちの役目は警備隊の調書で不可解な箇所を明らかにすることだっただろう。そういえば、いつの間にか魔獣そのものを何とかする話に変わってましたね。そこで提案なんだけど、あの白い狼が伝えたようにこれで全ての手がかりが揃ったと思う。一度今回の件についてミーティングをしてみないか？そうね、情報の整理は必要かも。そんじゃもう夕方だし、バスでクロスベル市まで戻るか？いや、今日はこの町に泊まっていこう。ミーティングは客室ですればいい。それってロイドさん、もしかして？どうやら旧市街の時と同じく何か気づいたみたいだな。なあ、まだ確信までには至ってないけどね。よかったらミーティングで推理の検証に付き合ってほしい。ええ、それでは早速宿で部屋を取りましょう。
さて、状況の整理を始めよう。今回の一連の魔獣被害だけど、最初の警備隊の調書にはいくつもの不明点があった。俺たちの調査でその不明点のいくつかが明らかになったけど、本当なら判明しているはずのある情報がまだ分かっていないんだ。判明しているはずの情報？なんだそいつは。Okay, so this starts a little part where you have a series of questions that you have to answer, and if you get them all right, you'll get a total of 6 DP. However, depending on... So certain ones, like for instance this one, if you miss it, you lose 2 DP, and there's a couple other questions throughout here that... You lose 1 DP for each question you get wrong, so hope you're paying attention. I mean, if you're playing this yourself and not following along. But this one is the third option, is the one you want. So, 一連の調査で本来判明しているはずの情報、それは魔獣の目的だと思う。そういや、病院の被害を考えると飢えて各地を襲ったってわけじゃなさそうなんだよな。アルモリカ村の村長さんによれば、伝承にある神童が警告している可能性もあるということだけど、でも実際に各地を襲ったのは黒い狼たちの可能性が高いのよね。はい、そうだと思います。そうなると確かに目的が全くわからなくなりますね。ああ、だがここで黒い狼たちの気まぐれと判断するのは早すぎる。病院での一件を考えればわかるけど、彼らは非常に巧妙なルートを使って病棟の屋上に侵入している。そして被害者を必要以上に害することなく去っていった。確かにただの気まぐれというには周到すぎるかもしれないわね。本来見えてくるべき目的が全く見えてこない。つまりそこに何か意味があるってわけだな。そういうこと。こんな場合、人は大抵一つの枠組みにとらわれている場合が多いんだ。黒い狼たちによる各地の襲撃、そこに納得のいく目的を見出せる別の枠組みを考えるべきだろう。別の枠組みですか？難しく考えることはないよ。およそ犯罪事件と呼べるものは犯人、目的、手段、結果があるものだけど、そのうちのいくつかがずれていると考えたらどうだろう。え、ちょっと待って、簡単にまとめてみるから。OK。 うん、そんなところだろうな。それでこいつがどうずれてるんだ。なあ、こうしてみたらどうだ。 So you, what she just put down was like the correct thing. This is what you want to do. So for this first one, for the Hanin, the perpetrator, you do it as unknown. And for the Mokiteki, or the reason, you want to use this one.And then for the shudan, or like how they did it, use this one. And then for the result, it is the fourth option. 間違いない。これだ。 And if you do this, you get 2 DP. If you don't, you lose 1 DP for each mistake. これは、仮にこうした場合、犯人は別にいて、黒い狼たちが手段で、彼らの身体能力が目的になる。おいおい、完全に見方が変わったな。ってことは、狼どもの背後に人間がいる可能性があるわけか。魔獣を操ることができるなら、そう考えるのがむしろ自然だろう。問題は、複数の狼型魔獣を連れて、
コントロールする方法だけど、このうちコントロールする方法はある人物の証言から推測できると思う。ある人物の証言。なるほど、あれだな。さすがにランディは気づくか。うん、その証言者は。 And for this one, you want to use Shizuku McLean, the girl we met. She's Adios's daughter we met at the hospital. Shizuku McLean. あの遊撃士アリオスの娘さんの証言だよ。しずくさんの証言。その気になったのでそこの窓を開けて耳を澄ませたんですけど、それ以上悲鳴は聞こえなくて、代わりにハッハッハッって息遣いみたいな音が聞こえて、しばらくしたらタンタンって何か跳ねるような音が聞こえて、それとそのさっき話した音が聞こえてる最中なんですけど、何かキーンってかすれた音が聞こえたような気がしたんです。もしかしてその音で魔獣を操っていたの？ああ、その可能性が高いだろう。狼や犬のような獣は人には聞こえない周波数の音を聞き取ることができるそうです。それを利用した特殊な笛が昔からあるらしいですが、いわゆる犬笛だな。今でも軍用犬なんかを犬笛で操る技術は残っているぜ。まあ、まともな正規軍よりは両兵どもがよく使うんだが。そうなのか。なるほど、かなり輪郭が見えてきたかも。そうなると魔獣を連れて移動する手段が必要になるわね。もしかして。ああ、多分エリーの想像通りだ。それを裏付けることもひょっとしたらできると思う。ティオ、エニグマの通信機能はこの町でも使えるかな？ええ、自治州内ならなんとかギリギリ通じるかと。なんだ、どこに連絡するんだ？なあ、医科大学の受付さ。どうだった？あなたの読み通りよ。魔獣が屋上に現れた夜、ルバーチェ商会の運搬車が駐車場に止まっていたらしいわ。どうやら病院で使う備品なんかを高値で押し売りに来てたみたい。さすがにタイミング良すぎだな。しかしロイド、なんで連中の運搬車が駐車場に止まってたって分かったんだ？深夜、病院の手前に車で来て襲撃させた可能性もありますよね。いや、それだとしずくちゃんが車の音を聞いているはずだ。それに最初は魔獣たちが入ってきたのが草むらの方かと思ったんだけど、あそこにあった木箱の上に魔獣の足跡がついてなくてね。逆に駐車場に面した手すりの上が擦れていたんだ。そこから入ってきた可能性が高いんじゃないかと思ってさ。なるほど、駐車場の方向は高さがあったから入ってこられないと思ってたけど、こう運搬車の上を行かせれば余裕で侵入できるってわけだな。用意周到ですね。つながりましたね、いろいろと。ええ、目的はセプチュームの取引の独占。いえ、むしろそれはおまけね。ああ、多分ね。マフィアが今力を入れているのは対抗組織であるヘイウェイを圧倒できる戦力を手に入れること。そのための戦力としてオオカミたちを使うつもりだとすれば、暴れるしかできない魔獣は戦力としては全く使えない。十分コントロールできるかを実際にテストする必要がある。それが各地で起きていた被害の真相だったってわけか。ああ、間違いない。そもそも警備隊が引き上げた直後にマフィアの手下が訪れたこと自体不自然極まりないだろう。
引き上げを命じた警備隊司令は有力議員とつながっているらしいし、多分その議員を通じて根回しが行われたんじゃないか。多分そうでしょうね。腐っているとは思ってたけど、そこまでだったなんて。それで彼らはこれ以上続けると思う？魔獣の実戦テストという意味ではもう十分なんだろう。警備隊を引き上げさせたということは、これ以上騒ぎを起こす気がないという裏返しでもある気がする。ただどうやら今回動いている連中は余計な色気を出しているみたいだ。セプチウムの独占取引ですね。すると最後にもう一度だけ動くと。連中の態度を見る限りその可能性は高そうだよな。襲撃があるとすればいつ？そうだな、明日になれば町長がギルドに相談する可能性もある。最後の脅しをかけるとしたら多分今夜以外にはありえない。よし、やるか。黒い狼たちの撃退とマフィアたちの拘束ですね。ええ、さすがに見過ごせないわ。警備隊には連絡した方がいいのかしら？いや、警備隊が動けば議員を通じてマフィアに感づかれる恐れがある。俺たちだけで何とかしてみよう。分かった。魔獣が現れるとしたら多分深夜になってからよね。はい、今までの事件も全て深夜に起こっていました。まだ時間がありますが、一通り準備を整えますか？そうだな、足りないものがあったら補充くらいはしておこう。準備が済み次第この部屋で真夜中まで待機だ。Okay, so we have time to prepare, and I believe this is when we can go and get that book. Actually, I'm going to go and get it real quick. I don't really need to do any more preparations, I don't think, in terms of, like, buying anything. There's no, like, gear I can upgrade here. But I'm going to go see if that, if it's a kid or a man, I couldn't really tell. I'm going to go see if whoever it is will give me the book I want. There we go, finally. That's three of them. Still find it weird that it would let me buy a second one of these, and it's a waste of 800 mira, but whatever. Look at those. Like I said, I don't think there's anything in. I really need to do in terms of preparations. But I'm pretty sure a series of boss fights are going to be coming up here. Let's go ahead and save, and I'm actually going to be calling the episode here. I will pick up next time. It's almost at the end of this chapter, so the next episode may see the end of this chapter and the start of the next chapter in the same episode, but that's okay. But anyways, I'll see you next time, and we will proceed on.